Mwancho murigereria bwen Soko TV na gukwandre Andonsi asore mbiyomona soko choregeta sene kiga ase enseiga eyamo ya bono botuko aseri tukerigari 14 mutinyo 12 mwako igabwe chiri bubere 25 na ibere amatuko 10 irimo oka atigaire tunyara ko batogo chingira umuyiga bwesuguku nabayigo namatuko 15 na abere atigaire tunyara ko batogo tamboka kwaswa umwako muya bwechiri bubere 25 no yomo kurwando nsiase kwabere no gusaba kwa ngari tukeriga kwanyara ko bago kubwatia na kwegokya nemiroberio ya gendrera sembeo ya Soko TV na bono chinga kechiga ne chinga gicho kumanyana ria ya aenekiwe kurwase chinsemo chingongonye chinse una botambe tokomurekera rwangurwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira ne chi county chonsi 45 na ibere chenkoro kwa Clinton Ndigi ngikana nseta seri bagaria ya Frida Kirubo oyore ase omutimo komo kego kurende kende nkirasa ko mwancho murigeria Barnabas Sondari na boigo Dorin kemutokuru ase studio ya Kabere na bago chigonkonya ko ene kiabuna amario gine chibicha na chiko chira senchirengia asobotko oboiga nyora boigo kurwanda nsi asore na bokubwatia mesaiga ya mayakuru Soko ensa eyamo wetera se mitandao yeito yekerero ya Facebook na YouTube una Soko TV wasase mitandao yane una Clinton Ndigi mwancho murigeria tutaraya chaka asenchira yobo ikirano kuko sabanga oikaranso ikandonsi asore asengenche mesema yakuru Soko ensa eyamo achakira bon Karibu sana mwanjo murigeria bono hobotuko bware batuko chaka no roboti rokobwatia hasobotuko bugo kera rero abantu batano na batatu nigo bono basiretie hobogima bwabo maiga yetrera gutumana negari yamo yobosombi yare kurwa se county ya Nairobi hasensemo ya tumbe parene ne kuro ikonge egochia Nyamira abantu bande batano na batatu nigo batigeretwe chingoma abono bagendrete kurwandira hobogima bwabo ase enyagitari ya Nyamira Level 5 hospital bwase bono batano bagendrete konyoro bubwene bwa basensemo ya ICU na boigo batatu nigo barase chiwode mugavana bwa county ya Nyamira mheshimiwa Amos Nyaribo nigo litukoryare ratebirenga gara chekorosia committee yera chekoroberia okwenigo kwa batana batata basireti amagimabo mugimendere pwe county y'umushimwe Jerusha Mumanyi negati ya baraibande nigo bono batumire ngora yabo yabene buna gutumanya muri Kito Steven Nyariki Irumbe ya makweri no mwichano monne nigo gendera kubwata se county ya Nyamira mega yetrera ya KBE 701E watumana negari ya kwa sasa ko Nissan ya KCF 068F ase parene ya Kilicho Nyamira asensemo ya tumbe ubutko wa igoro chinsa ibere cha Maragoba abantu batano na batatu nigo ikabono basiria magimabo ekero batano bare ICU na batatu bare asichiwodi ime ya Nyamira rifaro egati yabo nigo hoyo mobo hanyorete chingo machiri sasi mega yokogania kuiba maguta kurwase turera Kiagero Malaysia osinie abantu bae mumurumu abana asiretore igase mochari ya masisi are goja koba litukoria Tumaine nanda abana bae bare ko Nairobi unfortunately banyo accident bare ngena abana babo na isera inge gari ya maega bare nge gari yemo lakini ise ere na sabaireti ona bana ngara kusiga ida baitazao bakanyora cyane mwana ntiyanyera kuno mwana oyo makana abana bande barayisiyu atwara gusabanga gati asogwanza asarakari ito ya Nyamira na barayibose kiyo ndo bose bwera wisa gati mu motokonya tubisi abana baga barayisiyu ko bayire ngitari ingiya koro ko Dr. la Kerbogendi ko tenene gwenya itari ya Nyamira County Hospital igoro botuko twanya wataka jotis banya wale accident gari ya Kerenyo abantu 8 basiretia magimabo batano bara admitted ICU babere bari bobemono bara accident and emergency bagendrete no bugwenia asetaro y'umugabana wa Nyamira Amos Nyaribo wikase nyagitari ya Nyamira nigarure irangamba chekorosi ya committee era chekoroberia kwenwa kwa bari basirire na gotenera ebir ya bari asenya gitari
Tuko watakirama ya wari warete asa wasirire si family toko wae ngare nene asa nere baba baremu lakini na serikali mtoto mnena ine gender small committee ko working families ili ndio maana kitora akonya ne serikali apigenere achari nene mwana yabeire Kenya kati ya December Sandrojo dia leta sito lakini rende ndiko waziasa asensemo y'umutereri w'abasubati Nyamira Moskete Rusha Mumanyi nigarure engora yaye hasibo igarwe kurentindi kocha bagendi chipara kwa maiso asekere kiga kyomoiga we Christmas. Tumefika wakati wa msimu wa Christmas, kuna heka nyingi abantu banokota bari tuwa abantu bakuru aseti town abantu bakuru ase risabu kogana kuchunya bamwabo ase nje basharekea chini kariba cheto mama tena bomenga na kina mama tele pik moko binyama moko bya abantu ase nje bakora bya sarabini lakini nende twa basaba kamuranti chini kariba no chobo yibyo trailer no chobo yibyo pick up no chobo yibyo personal vehicle no bane passenger vehicle chiri para kamuranti amatikano so bibabukaini kona ariko basaba kamuranti mubura cy'amatiko ye para ase nje bomenga ababana te involved ase accident yeye nabona nyoro kiro nyomonale onde ase barabuna makosa Duncan Bunduki ngati yabari batumira amagombo ko cha City Family bene kino cyara gotebanga abantu bakobenda kirori nchiro ntotara mugaso enda kimori michuki yakana tenga chigari chiko kirori kitara mugaso sakme no moto kia sipi ndo anyartenge passenger accident bijari yuso sana kirori kitara mugaso kitego tara tuko n'abantu baraito abangari kusipudi bakeye wokomnyoka butuko bawe nangora ase ngenda yi Christmas abantu ngari basiya bagimasa Stephen Nyerike Mode Soko TV county ya Nyamira tukopaganiria obobwenia bwa bwango mwanchu murigerera bwo bagendrete koria konyora obobwenia na boigo tugutumengore abene gochase bari basirete hose gochase amate cyabari basirete abamwe abo tugosuka bosia sorbot ronde maiga yenkwana yo governor bwe county ya Kisii Muske Paul Simba Arati ritukori Juma chinga kichogo chengera ritukori bosibore rimanyekane buna jamhuri nigo bono rituko ria rero nigo ensemo ya barai kurwase county yo ya Kisii bakorogwa no monasiaso yubo igoro monchoreria omanyikaine buna Joel hoyo kabero mu MCA bwe ward ya Gesusu Benson Ongeri negatia barai bande banyana ko babagwesokya na kumasabo mu governor koenekia amagendro ase chinsemo chionsi na kolengane ne chinsemo chinde atari koenekia gwanchireria konde gwensi na buno muri kito Petwell anyara ko bagakwarigana chinkwana cyabara yabo ase orobotiro ko bwatia nigo bono bagandire homugusigo chamo na komusira hoyo mwabo Fred Matiangi uyo neganga yo gochekorie kergo kyobora ibwensa sobo chori bone bori bosio mwaka bwe chirubere erongabere na isano nebere tunaenda a press statement from the Kisii County opinion leaders. Ladies and gentlemen, we have gathered here as opinion leaders. We want to strictly condemn what happened in Kiamokama during Mashujaa Day, whereby County Governor Jamhuri Day, when the Kisii County Governor Paul Simba Arati presided over and made some sorry remarks. We, the opinion leaders of this county, we want to say that devolution came in order for those people who are down there to feel and get development. Remember that you are voted from all 47 wards, and as a father, you must balance and put all resources equally.
abantu bonsipi bona totebi ngane rutagete chikura 2032 ngane rutagete rutachi kumutigira yani akumutigira ndu tubwato mwana ito Matiang'i ngaito kobeka Matiang'ere aba kusiba mindu twari kubwatisa Matiang'i tumubwatisa twese nonde bwensi kumukwana bobe ekiamanyora negetamanyora abantu aminto nara itwabwate macho wasikwe Matiang'i asikwe abagusiba sikwe abagusiba ito intwe abantu mbara babeira ababisa baitu moteri narotere tengo omobisa omosani abagusiba ito twansire konyoranga andake mutaete gukora ebintu ebi motosareri esauri ntobwato moino mwana ito Fred Okengo Matiang'i okori obo president tiga tumanywe buna abagusi ntutori bantu baborema tiga nande ntori koramonde igo toko requestinga into na banta batoereru amangana one time no Okengo Fred Matiang'i akoreteki ali igo omugabana gabike seginga onde bwensi go support Matiang'i tata itikomorora nkoboria abantu baitu bagusi imwanche omugabana Paul Simbarati asego checheria Okengo Fred Matiang'i tekonyareka mwancho mwegere abuna nachika okomanya hecho nechinkwana chabara yabo chariganwa nomurikito Pethuel Machini tokoskabosia sorobotironda se county ya Nyamira bono mugavana bwe county yomuske Amos Nyaribo nigo bono ahamochirie habarai bari babeire bakogania arorokane una atari goene kya mirimo asabana inchi be county yo ka okwana hasentunde ntangani hamonegati yabamenye kurwa sense moy bunge North Mugirango ase enkayae asomoiga wogoirananka maiga yae kubwa ekina hase bungeria ye Senate mugavana Nyaribo nigo bono arireira buna nache gwikirania chira chae chionsi go cha Nyamira chinga kicho negati yabarai habaikirana somo igoyo nigo bono bagandire obomo egati yaba MCA nabo igo komo mugavana chinga kichinyororo boigo nigo bono abana inchi naborobu bagandire koba sobwamo abono kwene kyabuna higesa ku kionsi kurwa sense moye bunge North Mugirango kumubwate siakere gusengo mubwate siakere mugavana Nyaribo go chikwikirania hemereborio ya magendro muri kito Steven Nyariki agotumanya senchero gwikirana umugabana wa Nyamira umuske Amos Nyaribo nigorera twari umuyiga boko irananga asenga yae ime ya mabwawa bunge ya North Mugirango maiga yokubwa ikina kyabekire bosi obwe seneti nene kawo kwanekere kyo nigo mugabana Nyaribo atebirenga igarachi gukora emirimo abantu emasemo nagotiga gwetera kurwa saba MCA ase bari bonzi bakondwanya ekenjwabe kanjingo bongo ngoteba tigange ngechi abantu direct abantu bari batari kombwatsia tigange nabene wodi gete anyimbo samaronari narangeria abantu babo samaro naraboria ikimuta temba korere mbara kimuta tendeme bante mnakagi ekia sebuna abo mo MC orone nsioro barengo banakonde nigo muske Nyaribo amochiri mo senato Nyamira irikyo kongo mugeni ase okugania kumurusi abisi iriyo goikirania ganga yayo kuborio bugabana bindembi bwati magoro ekiane bintu bawote abisaregete mbiyo bisaregete bane ndururu terasira ase chikora chiange 43 mega akubobe yatigara 42 megure tatieti bakangakera bagatoa magozo taiyo batato bagaka na magozo naro oyomo okorwa okongo omugeni magure ngiya ko barato ngakera bobe nata to bogabana ta goto ngora sabo bogabana bobe mo bwati chinguru ekura no ino hata waisi igakoriya shortcut najya wadana shortcut yana okaragasi aseseri yaba nata kana inchenda kerembi yamo na sama sabo mwabeka yarenge segi ya rais lakini asengenjo yobo amo na kumuseramo
namasaba yobo amunyasaga anja amangana akagenda biya MCO Magwa wa Perimose nigekerekia sabiro mugusigo chamo na kosira iganga yomoske Dr. Fred Matiang'i Into ya to gwata na Matiang'i naende His Excellency ijane maega yaye tufike mutwe gusine tutoroka kubotamiro ni wasabuganje waswamite kieseri na into yetura abasaba edito nyari usukamo togelele onyugo gusinga rororo ogoteba na tuisaini muraba gusina ya samo konye auchoke omugami bwanga no bwa munyusa amina basaba tarera kirimo bwate kiagariye gochugota barati minte nana onaende kurwa senkurwa ikibo ward naba minto bande bons bali batenena no mugabana ntoko bakabimbu ya mono leko era bakane tekurwania umuntu minto ari na magosa manene ekero togosangia abantu bakurwania umugabana itoko kora magendero asa bamenyi abube gwa marangeti nigo bagokire gitambukiro ky'umugabana ko Chichanga Stephen Nyarikembole Ensoko TV Mawawa North Mogrango County ya Nyamira. Memno Morikito Stephen Nyariki kurwa se county yo ya Nyamira mwanchu morigira tuguska bosibona se county ya Nairobi niko bono umobisomane ase wizara yobo chenu Mary Modoni haburia ba Kenya koene kya bunanko bari maisokero bagutumeka chipara na koene kya tibari gutumeka mariogo yogo tinde chinga kechiga cyumwega bwesukuku niko bona atabiro komendakana kwebikore byembe basokano ye chipara se chinsemo nkubwatekana no kunywa amarwa yo ale yogo tinde aseboigo anyara ko baga koene kya bari barense yo utumeki bwa mariogo asamarire bagendere gutumeka mariogo ayo chinga kechiga barachiko gendera go chengera umwega bwesukuku Mheshimiwa Modoni nigarenge ko yakwanega hasomoyega wesabato uyo balende tamo habagusi bamenyeta se county ya Nairobi umwega onegetigwa se nyumba yo komerana ya magacha ke ICC. Tunaongea mambo ya ulevi pia kwa wananchi na pia kutumia madawa za kulewa. Tunasema ya kwamba hii italeta ajali, vurugu kwa nyumbani, mapigano, ukatili wa kijinsia na mambo mengine mengi. Krismasi ni wakati wa furaha na Krismasi ni wakati wa kusafiri, kula pamoja na kusherekea. Lakini pia ni kipindi ambacho wagonjwa huongezeka hospitalini kwa sababu ya saa zingine ajali na magonjwa yanayowezeka kirahisi. Nianze na hili la kwanza, usalama barabarani. Sisi wote tukisafiri, aswa sisi watu wametoka kule Kisii. Wakati wa sikukuu watu wengi husafiri na mara nyingi tunakuwa na haraka. Ndugu zangu, maisha hayana spare part. Ukiwa dereva, tafadhali usikimbize gari. Funga mkanda. Pumzika ukiwa umechoka. Usipite ovyo. Na la muhimu kabisa, kama umekunywa pombe usiendeshe gari hata kidogo. Na hata pikipiki, vaa helmet. Usibebe abiria kwa ziada na usiende kwa mwenda wa hatari. Krismasi iwe ya kurudi nyumbani salama, sio ya kuenda mochari. Kuna watu wana pressure, kuna watu wako na kisukari, kuna watu wako na pumu, kifafa na matatizo mpaka ya moyo. Sikukuu isiwe sababu ya kuacha dawa, jameni. Ndugu zangu, dawa zichukuliwe kama kawaida. Mtu wa pressure asije akapatana na chumvi na mafuta ovyo ovyo, na pia kwa sababu ni sikukuu unasema nitaanzia Januari. Tafadhali, haya yote kwa kifupi yanatufundisha kitu kimoja. Sikukuu nzuri ni ile unayoisherekea ukiwa hai, ukiwa salama na pia mwenye afya.
Manchumurigaria chidageke kyo cha butokire mirongo bere goro yensa emo ya bono butuko no tugikomo area sense mentangani yemesema yakuru ensoko ensa emo go sabanga toskare togo so achiduka kaigo nkora nanda sense me akabera se kagetari getambe togandra go semya mange Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Omwancho mulire bwa Nsoko TV ngeta sengi Nsoko TV nibwatira senge nchao kokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi kurime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili Tini Gongoro Perpetual Machin na nyora Netrobin ya Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Ubugima n'urugendo rubwatamange amaya n'amabe Umusakito Linet Nyambane niga ngaririe imena isiko yagusi na gusanga nabayaeteire nabakuyaetera Nchekera na ibole twe unango tebiwa ndabona ibole tukinde buya ngakina kinde buya ekera na chiko ke miaka sta ngachaka ngotifero po ngoira samagoro wani kamanya gutokanga na tuwa wana wacha gitego aya nime yo muroberyo bumwenori kirari tukure Jumatano chinsabiri chabutuko imeya Nsoko TV Oboroso Bumugusi. Mrna nabaribe chinguru erikwe manyabo na wataka kuchitana nyachiense Frida Kerubo Innocent Onyango Clinton Ondigi Diana Ndemo Ishmael Mogere Linet Nyambane Daniel Omwaga eke nakige kos kiamesa yamangana maya Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Manchumurigaria karibu sana sensemega ya kabere yemesema yakuru Nsoko ensa emo hasubutuko bigambi yamona soko endrego sangana intwe na bono togoska bosio hasorboti rokobwati atogendre kwemanya asebono eamate emo kurwa sensemo ya igemo egotoke bunge ya Kitutu Chache North ensemo ya Marania County ya Kisii nigo bwane go sababu konyi
erio hinyara koba gegokora homochando buboroire na boigo obutaka obubukuna metase nkayabo anigo hagoikirana hekero omugaka bwenkeyo arwarete busetache kubwena buna hegento boigo kiagerire atari gotara nonya na kugenda ekibago kya botambe oroniga mateyo yanyara koba gekuruko boria gocha sabasama yabaya na boigo abarai bari no moyo bogwancha kwene kebuna nko basira bare banyara koba bakwegenderia muri kito Vincent Monda agotomanya senchero bwikirana muna ensegende tega no isa kurigire gukuma chikotengeje ngarongo tara guruaiga mungike mathari ngoiguna ngo sambe kamuna maji yani kore bosatu asembigide cyanga muno tugoje twarate na moiga nerega na bengo twererugo bakase igusire namanya ko kurigichi gundi chinde chinga anarasa kubika busa maji alirame ase kenyoroge korukwa bumokona 1 omotonya nkeya imeya ikemo marani county ya Kisii nigongo soa enkaya ya Duke Nyaseme omwenga Duke niga iborotwe kare monto boronge kago kina nanjiteke bo kiaya kya muchengo ekyoge ko moegenta koria nabo igorageria mate ya bana batatu ohiko motinyukane bo mwaka bwechirwibere ne 24 gakorire kebago alenchera gochenka akabwatwa monesiororia ga kanse emate yae kamomnya Kenya gitari yamo imeyo mochebosongo abuno achete gotabokera kurwa bunga toka nyagitari ngaji koboka nganyora maguru tayo kurweri na bombo atubugi maburo bokong wono tindi ko suka gochane ko ligikende na bonde go gaiga abanyagitari nigo bamunengetie bakanyora nechi diski chomogongo chatiganete goiko kogoro kwae kwaburio kogatige gasi asengencho yoboremirwo bwebitoki Duke tanyorete bugwenia bwikiranete kurweri niganyaregete atari kunyara gotara chinga kichonsi mungi nonero kanduri gikende orenda twali tinde nyoreti twabaigo oburito bukorageria enkeye yaye etari na kende otigeiro monginoye okurukwara iri kerubo otemire asakonyara niga gokora chikonda na boigo koni bomesie kolende tara kenyara njone ekonda ngokora na ligyo bunyansi bunaenda na egwa misini na leta nemisiera na jitinga bana kitiang ndete misie ndara ngunja unjuri bona muna konda itayo kavana tianya gonjere njuri yeni nyora komiagu nagura kendi ono wikambe range onyengo soke kono na manyana na tema pema bwangu wana na tema onsi wikamba ransi kerubo ene kirebuna ne chinga kichingo musana asenka yabo kubatekana buna mbabu atikende magegana mutwe nonye nyumba yabe yemo tebwatigetanda nende nige bachagate amabati na nyumba naro igere bobi kendi na kendi timbwati nonya wana mbwati michanda nyumba timbwati ndagira timbwati wana mbwata bokong nonya senkorara ma inse litandiko kende burangeti na boro timbwati igonchandi tina chire kwerwa na chire kwerwa wana sinye na wana kingokora wana bali bande boroba kale sibakale wana borobu na batega kinkonye tigamyo kenaka ojo mana chite CPC etia chite wana intebiri wana naikire wana sara kongo wana nae uniform teyo nae bikoro takobeka wana byamagoteire bono eamateye nige koboria no moyo bugwancha onde orabasire no nyankende eliogose na barbombe rusyo bosoku bobotaka amano bureire obubararekanire gotora na kobeke suti asenka yabo koro Christine Nyabwe eliogie digwe kanega aki abasamaria baya mokonya abana na baruba twaro bugima bamenye buna abantu bandi bamenyete no ndora tware Christmas buna bono ya ikire iga na bara abakonye inde na baro banyore kende babeke munu mbabwati kende pi usaba kwana ngusaba mongonye nyare kuira na aliane ya kawaida enjengende gasinge nyorere ukubori kwane simurankonye esukuru no muriro mugu mugire nyakitari renda awene na nyumba yonse muna chandike na burangiti mbwati kende na kende nari konyoro bokonye ekero bureire bwa kirege kamako asomochie na bobokoreta obotaka onyinya sao utanganire kugosesenia basire asokonyara Vincent Monda Ensoko TV Demana murikito Vincent Monda na roboti rwa senchira yobo ikirano togoskabosi mwancho murigaria asoroboti ronde muraibwense ya Kenya umuske William Ruto nigori tukoria rero aikira nase omoyiga
bwe kanisa ya AIPCA ensemo yebunge Gatundu North county ya Kiambu asanyara ko baboigo gakorotota amagendro au hayo agendrete kwene kiwase chinsemecho na boigo kuigora ali achakira senchira ya bena nigagendra kuigerera igitambo kirogie serikali yensi ya Kenya gochutumika shilingi trilioni 5 ucha kwene kibune uchumi yensi ya Kenya ngwetenenrere na boigo kwene yensi ya Kenya enkoigorera mabaga ye chigasi kwene kiabuna obunda nkwira na bore na boigo kwene kiabuna ba Kenya ngokini bari kurwase bosensi ya Kenya ngokini were kurwase kerengo yensi eri nyarte ko bage kwegenderia kweyagacha uikase kerengo keri bagotebanga first world status. Nyinyi mnajua nilikuja hapa Katukuyu, si ni kweli? Rais Uhuru Kenyatta alinituma nikaanzisha hiyo barabara ya Katukuyu kwenda Matara. Hiyo barabara kweli imekamilika, lakini mmeniambia kwamba imepata matatizo. Hiyo barabara nitaangalia tena ndio tuweze kurekebisha na kuijenga upya. Lakini vile vile wakati nilikuja hapa Kamwangi, mambo ya tulikuwa hapo mambo ya maji Kamwangi, niliwaambia vile vile hii barabara ya Thika Magumu tutajenga. Kweli ama si kweli? Sasa tumejenga kutoka Thika imefika hapa Paragido, si ndio? Sasa kutoka hapo tunataka tusukume mpaka ifike Magumo, na tayari nimepata contractor mpya anaitwa H Young anakuja kusukuma hiyo barabara ndio nikamilishe vile tulikubaliana na nyinyi. Vile tulijenga 10,000 in 10 years ya Uhuru Kenyatta, we are going to build another 28,000 by 2032. Nyinyi mnanielewa? Hiyo ndio kazi, ndio hizi barabara zenu zote ambazo ziko hapa tuweze kuzikamilisha, ndio mambo iweze kusonga mbele. Ya kwamba Mungu yule ambaye alikupatia hiyo kazi uko naye atahakikisha kwamba umefaulu. Na mimi nataka niwaambie nyinyi viongozi hapa na nyinyi wananchi, yule Mungu ambaye ametuweka Kenya hii ndio Mungu atatusaidia tubadilishe hii nchi itoke third world ikuwe first world. Manchumurira somo yoyo boigonigo abarai kurwase county yo ya Kiambu na nemono horogongoro gima rua Central Kenya baesokya na kumwakira muraibwense William Ruto mbiamono asegatia magendrari aikiranigwe na boigo emiroberio yo gochako ene kya magendrandi asebarire yo gochako mubwata siasa ganga ya yo kogendra konyore nsemo ya kabere yo koraensi ya Kenya. Kiambu County, we are not living on a promise. We are living in the reality of moving towards a first world country from a third world country, with the cross sections, roads that are interspersing our county. Kutoka Western Bypass, kuja hiyo Northern Bypass ambayo Mama Simba ametaja kutoka Ruaka mpaka Ruiru, unatufanyia kazi ya dualing. Barabara ambayo imesumbua watu wa Kiambu, kutoka Muthaiga kwenda mpaka Kiambu Road, Dumberi, unatufanyia dualing, Mheshimiwa Rais. Kama waziri, niko na ile kazi serikali, Mheshimiwa Rais ametenga pesa na kazi yetu ni kutekeleza. Implementation of government projects are going on in this region, and it is falsehood to continue telling people kazi haifanyiki. Saa hizi CHPs wetu tuko na 3,400 ambao wana benefit kutoka kwako. Your Excellency, upande wetu ile stipend yenye tunapeana na wewe ndio upeane yetu, tuko current. Your Excellency, for the record, Kiambu County sasa registration ya SHA tuko at 1.6 million. Hivyo ni kusema tunaendelea, Your Excellency. I want to thank you, Your Excellency, and tell you that we can see, we can feel, we can touch the development projects that you have rolled out in our county. County ya Kiambu ndio ilikupea kura nyingi zaidi ya county zile zingine zote Kenya mzima. Your Excellency, I want to assure you, even in 2027, Kiambu County will be the majority county in the Republic of Kenya kwa kura za wewe kama rais wetu wa tuta.
wanchomorigeria abo no twikira omwerio bwa yaene kiwe asemesa yama yakoro ensoko ensa emo na ndibona nachika uko panyanto chiko sanga yegane gatianda mange yekoraga chinsa isatongo wakira mbiyamono na baigonko bakira mbiyamono abariki baitu babangana abo bayasangiria hayega senchira ya bene abigokera ngo kugandira obotukobuya onyara ko bagokugandira kwegokia nemiroberio yagendreire ase embeo nande kikoroga chinsa isatoto chikomera na nchenkoro kwa Clinton Ondigi oyonkonya kurwa ase studio ya Kabere nigo akoro kwa Barnabas Ondari na boigo Dorin kemuntu abane kyamarigire chibicha ngochare ase enchirerengia tomera na sembeo nya saika wanje.